O te whailuai ma Talofa tu le mamalu le kalesia. Ro sura o whai ngā luenga I whai whiau, a o mo lātu whaltua. Le paia o le ngā luenga lo pola pui pui le whionga ti a kono te tai o le nu. Ia me se foi le laulau fono le whionga le te fono ma le laulau. Ia e maave fio le tātu ngā luenga I le Etena Fou nei. E watu foi le whamaloma le whaaftaitele le paia o Samoa. Uma whai o le poto, a wale so ma le tātou taulang si. Le ngato I tātou lo I titonu le whale ma le malaya o le tua. Ia ta inane foi le paia ma le malu le lautele. O lo sila mai lunga o penga te whailangi. O te whaatalofa ma o whaafeilua I atu. I lo uava ma le whaaloa lo tele. It's a beautiful morning because God's love is so beautiful. I tell you. O le alofo le tua wa sili na wālawa lea. La tōna whaatotolia I le whale mai I le vaiaso o sola. O leo I tonu le whale o le tua. No manatua I lea. O tātou atu e wheo fofua I le alofo le tua. Let's go share and tell and talk about the love of God. Tell all that God loves you. Yeah, and so do I. God is good and all the time. Lenei le tua. I te miuma. God is awesome. Let's tell everybody, God is beautiful. Worship. Avanoa malava. O ani ngau sa le autu finagalo me mafau ma talotu. Talai foi le tua. Say a feel. Ma fai vavenga le tua le nei tae o I lo soifua mana ola. Fo mai le tala. O le nei. A fai o ia ke riso se tasi. O le tangata fau ia.
Umawai leo la tuai whauta o leo o mai leo la fou. O lenei sa ia ke riso le tua ua faalelei a ia le lalolangi ia te ia. Ua le ta ua lātou agasala ia te i lātou. A ua ia tu ina mai le lenga. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone. The new is here. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. He reconciled the world through Christ. Let us pray. We continue to seek newness in this challenging world we abide in, as clearly stated. That newness can only be found in you, our God, through Christ. We come before your redemptive power to glorify you in all that we do. Bless us with the newness you provide so we can be more like you. In Jesus we pray. Matou saili pea o mea fau I lenei lalolangi. Tartonu le anganga o lo oto I la wafio le fau o lo sailia. Anganga pa iae. Pule Fefaasoa'i au mea lofa. Ia lau tongia lau whanau I le fau o lau wafio. Ta I ala yo Matou ola. E langona I pea le mātungo fia o le wha moe moe. Ia whātu mulia le nei sauniga I ouvi inga. Ono Yesu ke riso o te talo atua I nei. Amene ma amene. Tatou mafuta pea manisi o tina mai le atunu. Ia ono tūlanga ma fuafuanga tau I aiga. Ia ono o mai a pea nei le tua le nei lau lau e tatou feo fuafua'i ai. Olo o I le fale foi le afioga le ti akono te tai mai le kalesia o le full gospel I San Francisco. Ia le mea lo ngalua le sunga ia afalava. Ia lo iai nei le fale le sunga le fionga ti akono te tai le latu nganuenga le sunga ia Tony se kai. Ia malon fartua ia Altrina. Ia ta inane foi le mamalu lo loa o I fale o le tua. E se ia le la le lei o le tua. Ne lofo le tua sili na wana vadea. We don't even ask for it, but he gives it so freely. O fai pese. O maila se pese. Alanga I vi inga tau I le tua. O le pese o saunia le tatou o fai pese. O le iwa sifulma le lua tali fai tawai. I le alofa o sili na wā.
Talofa atu maleanganga whaalolo ni tai au. Leini manatu le ni tai au leo wa ulu a matafo lau lo tatu tai au. Leo fo e wasunu I au le lang. Awa leo wa momoli tatu ta Matou ina. Lapa lapa o malo. Awa tato vata puia ma le tato matai sili le lang. Pa ia le kalesia o le asidia iau mawalunga. Pa ia e kausi vakele te fono. Pa pia lau fitalenga tu malele ia te o te tiakona. Nita e au, tale le asesinga tiakono. Lo mawalunga pia le alofa maleanga leo le tura. Amata mai lava ta Matou ina, se io o tina ngā luenga, pa pia le au whengaronga tu tofi le tua. Lo fa le malu te tonu stato e kalesia. Sa asia foi ta mama tina matua o lo manuia. Sa asia te fono ni tai au, o lo fatua o lo manuia, o lo moni mea lo whaanga te fono. Sa asia foi le te tiakono, ai mese le prestene o maftanga tina, o lo manuia foi tiakono mo la tu tawaiga. Le ni foi tai au ia tātou mantua tina ia mau e te wini, lo fa tau to lia le ayo ngase se rose o no mai fol tino o mawai le nei fita au le as fa le nga fulo tala le la fe ngai mta to le nei aso ia alu mo le mana o le tua pa u se fatu le ia tala ia le asesinga ti akono ni taiao ile suafa o Yesu Keriso o lo tato wali I ma lo tato faola amen. So lia ma le ngā luenga o lewa whafonga manino foi le kalesia I le tō laulaunga foi ngā luenga I o tō afioga ti akono malo whai o pule malo le tautua whaaftai le whaamagaloga o le whaasoa ananafi le maftanga le au leo I o tō lotu te tele ma whaamagaloga. That was the theme in our prayer meeting yesterday. Peon fatu langa mai le officiale, ma le tusi o le tatou whailotu. O luinga le whamtalanga le tam whai atu e. O le amatanga le vai aso le na mawai atu sa au mafuta ma outou. Sa masa wali atu I whalemai. O le ena tatou talatanoa ma whailoai. Le sunga I lau ao, matua I apio. Ia e le I whaingofie le ngasi lo. Fanta otolia ai. Stasi foi o afine. A originata televo ia Jasmine. Ia ole. Jasmine. Na faile te capita foi ngale faile fa mamatu lo la wata poinga. Ai leo va etu leo no fo mai la afine le ta poinga. It says that be encouraged and be strengthened. Whatever hardships of life, the trials that continue to come our way, just like what he said to the community of Israel and Joshua, just go. I will never forsake you. O te le tu la fo ia o to, na le forau lava. Na le forau lava. E peona o ia amos. O te e fo ia te o to. Na utala na fi peona ia fo I le tu ia Joshua. O le fo I lo mau mai tatou. Tatou saili le tu le fa mo ala le talo. Mabalunga ia le tua o se ele. Ai Matou ifo to ele. Fa tu lolo malu malo pa ia siri ese. Awai le talafea ngai le tangata malo pa ia. O lo walofa. O lo walofa wa la e ai Matou. Wa fa ofu inai le nei au fia. E a I Matou le fa ngā solonga le tuo manatu malangona fufuanga. Au le malosi ai. O felo mawai le fa moe fa atau nukwai. Sa fa otolia le tuo lo ai lotu. To tino le nei maftanga I ayo surfa inga. Maua foi le tala I le nei taiao. Ia o le foi o atu stasi o tina matu o le ngaluenga.
Whaamata o muta lo olofa. Tama, o le tala o le taeao o le alofa o la wafio o le ma whaamatalaina. O lo whaamaoni o leo o tangata o lai lenei au fianga. O lo olofa ma lo pule whaasoa o saunga le muai a Matou fuafuanga. O le ala leo o toi tala i pui pui o lo whale titalo. Se i Matou alanga. Se i Matou pepese. I le lelei mo lo sili ese. Tama, wele e sila mai le whaatau waa. Le vaivai. A o se Matou le whaamaoni. Au e tau au ina le tua le tangata. I o a au lofa. I lo lofa whaatama. I lo wanga le lei whaatina. O leo whasanga i lumo nuu ai leo tua. Ngona le anganga fia le tua. E ui lava na le o ato toa le malosi. Awa lava le fai ma Matou Fefaasoa'i. I lo latu setu mai tutonu le fale. Awa o le fale le tua o le to'omanga. Le fale o sulfa inga. A o le malae le tua e maua i le whaasilinga. Whaafutai tama. Whaafutai lo leo ina. Mo lo tau au ina. O a latu whaatafa ngase. Longona foi le angango le whaafutai. Tu malanga atu nisi o tō tino le Matou mafutanga. Ia ua foi le whaamoe si o Matou atunu. Ma watala, watau manuia le whainga malanga, vi ia la wafio. A o whaau mga luenga le nawa ia su mawai. O fuafuanga ma whaatasinga le tua. Ia ua foi mafutanga fia le pine whaamau le soifua. Ia no ofo atu tele o tausanga i le mnei malo tele i Amerika. O lena iei foi le to tele. Ai whaafutai le ua whai le nei malai mafusota inga. Wala tu wafe mai le tua. E whaau le masani e Samoa. A ora sa pati. Tau fititu mea uma. Saili le fale. E tapua'i ma whaafoi atu ai le viinga ma le whaasao. Le moli mau o le ainga ti akono le nei taeao lo malolo ina. O ai ea le nei e kale sia maona tangata o e sanu manatu alofa mai ai. Malo le pule, whaafutai tu o avanoa. Ai sili nā mea, whaafutai lo whaafafonga ina, le Matou tau alanga. Le ua afe ma malolo mai a Matou whanau. Sau stemi le tua, ona wha leo atu ai leo la latu tau tinga. Ai sa ai tau sia i latu i le mamau le ala lea. E le i whai ngofie. Awa o si o mia i Matou i tūlanga uma ma wha o songa. E lama ti ai le latu soifua, ma a whai nai le ola tau mwhai. A wale wha pena ina le nei tau sanga le tua i lau wha siloala. Wha aftai o Matou ainga ma whale. Whaafutai le anganga mo lau ngā luenga. Tama, o le tele o tangata. A tau mai le nei ai. Whamai o le motu o whiwhianga. Ele o manatu tele le tua mo se ngā luenga a o se tupe lafo. E atia e ai lau wheau ma lau tele ai, wha lau tele ai lau finagalo. A o le ata menino leo le whatutua. Tangata o talitonu ato toa i lau o fio. O leo o Matou o mai ai le nei tae au. O lo whao ngā ina i pēra lātou soifua ma leola. E tautua ina lau a fio i so se ala. Whaafutai o me alofa mo Etena Fou mo na tangata. O le nei whale o mawhaina Matou tapua'i sa loto. Le ngata i Matou o whao ngā ina mo le lau tele. A wā le malae le tua le malae o le atunu. E tua i ai Samoa. Ia i mesi ai foi i la tolo ngā lala mo se Fefaasoa'i. Walola le ngā luenga, ono le ngā luenga lilo le anganga. Tau to lua ina ma le Matou vaivai, o lau tu walalo i aso ma teimi uma. Ali wane le tua i a wafionga pa ia, e whaatu putele ai lo Matou wha moe ma le mautinoa. A wafoi o le tala le ngata mo le ola nei, a o le tala le tua mo le ola atali. O Lana tapena i lo walo pele o Yesu Keriso. Ai tawalunga i nā lo Matou wanganga whaafutai. Whaafutai lo na soifua ofo.
Whaaftai lona maliu, whaaftai lona toitu. O le ua mawai le tala o le wha o le tanga. Tama, e le maana mativa. O le ngaluenga, o ia lato a auma o Matou lima se. Matou fia mo mia le malosi. Whaafua level lato soifua e Matou titau mo whai ai mo lau ngaluenga. Ai ai a temi maso le tua o le onga tusai le malosi. Ma le Matou nau nau. Ue whaafonga le tua e le mori mau o le ti akono. Le tele na waro o whaato otolia. Ia lato ngasi tu ngā. Ia ua whai ma venga ma mawha i aso umba. Tama whaamatu. Whaamamai le Matou ave. Ia whaofi whaavai finagalo malotu. Le ite le tu ulafo ia i Matou i o Matou pupua ngā. Matou titalo mo Matou soa malo. Wa Matou mafuta i le nei tai au ma le tapua'i. Mau e pe ana tele. Matou whaauau mano fotu mauai i le nei whanganoa. Ia e tofu lava le tangata ia le tua malona whaasinamanga. Sau se malama toi taliu. Ia lo whangia le whainga malanga le mamau po le lalata. Whaasaonga le muina i lato i lau tunoa. Ai au ngā le nei maftanga. Le nei whailo inga. E whaatupu atili ai le Matou nofu whealufani. E peone e finagalo iai. Matou titalo le tua mo Etena Fou mo na tangata. Whaatatoa loto ia Matou taitai. Ave ese le whaalongolongo tiha. Ave ese le whaapalapala le tua ma le musua. Ai a te patau lai le sātau. Teimi o le teimi o whausosonga. Teimi wa lama tia i Matou i le fili mana au. Toi ta tai lava i le sātau. A wā le sātau na tautau wailo alo pele o le mafu anga tonu lava lea o lo whaiei le nei pot putonga. E leo le tangata a o lau o fio. Le atina engo fale. Faamanuia. Ia utu le tu o latu mota. O latu lawa. Le malosi. O le manuia ia sautu alasi. O le au auna i lau fio. E le vale so Matou taui. Anga le lei lau fio le tua Matou whanau o malolo mai le nei tau sanga aonga. Toi ti mata le upenga le tua aune i tau fia le angango le tau mwhai. Saili le latu manatu. Saili le latu taiao. Ao se latu lumanai. Matou manatua le lalo langi. E le whailoto tama. O le o iei fo isa Matou malosi o lo iei. Ai Matou whatatu peo Matou taitai. Alo whangia le tua. Ia latu whai unga ma whiringa whai. Ia sao fia ai le tua lalo lo wanganga. I tautua lua le tua. I whai unga. E le o whaingo fia wa o whai unga e ngata i whai unga. Ai, a fia i le tele o suifuanga ma le lalulangi. Au mai alo filemu se i pai le leimoto i pai tonu ai le lalulangi. Au mai alo wanga leile tue ni e tue whaahilo ma manatu. Whaamanatu e Matou o fōlinga na fausia ia maafu fua mai ai le olo o tangata. Le lalulangi, le whainga tāolo iai, le ngā lala, ai meiso le soifua wa tau mia, le ola wa so ona whai, ta mā lango maluina i lātou ma Matou uma i a Matou mafutianga. Le ngā solonga le tapua'i nei, le sakalameta ma le lau aipa ia, saunia ma tapena, i a Matou langona, i a langona i fatu ma loto, le taulanga o le ola. Le malosi lo Matou maua, na maua mai lo tino ma le toto malingi. Se upu fola, whaaleo o e te mai, whaunga le vai ma le valeo la o auna. Ina ia whaailo ai lo tala le lei, ma lo finagalo mo i Matou. God, rain your blessings upon this parish.
everyone sitting in his pews, when they depart from your sanctuary, let them be filled not only with your mercy and your grace, but give them your endless blessings. Blessings to pave our future, to build our tomorrows, and equip us for our todays. We all have brokenness. We all have shortcomings. The longings of our hearts, may we be cleansed. May we be restored. May we be forgiven. In Jesus' name that we pray that all will come to pass. Le tua le Matou te talo lea. O le ifonga le nuu, Faamagalo, ai awina mo I Matou le faafou, o umana sauniga la wafio e ala I lo walupele. Matou te talo ia, faatasi ma te talo le leoa, I loto ma finagalo le tangata, e mamoli atu le swafo Yesu Kiriso le li o le ola, I le anganga o le faaloalo. Amele. Tu I le tua I le pese se lau sifun martasi, le viingo o saunia lau fai pese.
Faitauina tu spaia. Tu sai foi male. Mun tai pele. Ngā luenga le kalesia o awe ala na tu faitawasu. Le watatu o i perfecta Isaia. Isaia lona matau kumamua o le amata mai le tā faitau mai le sefulu. Se i o atu le lua sefulu. As we continue to follow our church lectionary, we are visiting the prophet of Isaiah today, chapter 1, verses 10 to 20. We shall read responsively, and we will be reading it from our Psalm 1 Bible. Fa'afonga maia, ia afioga pa'i o le tatou atua. Faipule o soto mai, fa'alongolongo mai ia i le afioga le li'i, le nu'u o ko maoe, ina wa'i mai ia o tou talinga i le tulafono, a la o tou atua. Autu o mai ia i loa o tau i o luma, wai e ana whai atu le mea i atu o tau e soli ai i o lotoa. O tau masina wha atu a vaia ma o tau wha potputonga. E ino ai lo loto. Wa whai lava ma mea ma mafa i a te au. A au lai loa i tau ave. I ngā whawhango ia o tau, i ngā whaamama ia o tau, wha te ese ia o tau ngā luenga leanga i o luma, so ia tau te whai me leanga. Faitau se o le lua sefulu. Hear the word of the Lord. You rulers of Sodom, listen to the law of our God, you people of Gomorrah. The multitude of your sacrifices, what are they to me, says the Lord? I have more than enough of burnt offerings of rams and fat of fattened animals. I have no pleasure in the blood of bulls and lambs and goats. When you come and appear before me, who asked this of you? This trampling of my courts, stop bringing meaningless offerings. Your incense is detestable to me. When you spread out your hands in prayer, I will hide my eyes from you. Even if you offer many prayers, I will not listen. Your hands are full of blood. Come now, let us reason together, says the Lord. Tama, o leiloa, e maua mai lau fio. O le Matou talo, a oa o mai. A oa o mai. Ia langona I finagalo maloto, se fe'au a wale a soma lenei vaiaso malona anumanga.
e Matou whaunga i nei, a wale soifua ma le Matou ola. Ai, iei ulava se vi inga maulunga o lawa fio. Soifua manuia. Malole, tapua'i. Ao whea ngai ai fwoi ma. Manisi fwoi vaenga o le vala'auina, fontanga, ia e misei fwoi nisi o fufanga tau i aiga. Ia lewa tui taliu mai whanua i manuia whērua i fia ma utou mātama mtina. Oso tu whawhine tu angane o lava i alo ma whanau. Ia watu fwoi wha malo ma whawhataitele o tatou soa malo. Ele umi se whaasua. Ai, tau mwhaipe whaunga le tusi whaitau le kalesia. O loo wha matua le sifulono ma sifurfitu toi wha whongtasi wha mai. Ia whawhano ia autu. Ia wha mama ia autu. Wha te ese ia autu a mio leanga i o ruma. So ia tau te whai me leanga. Ia autu wha maoni le a mio lelei. Saili ili le wha msinonga. Ia autu wha sauina le ua wha sawaina. Ia autu wha masino i le ua matu oti. Yo to finau mo le fifine wo tirana tane. Wash and make yourselves clean. Take your evil deeds out of my sight. Stop doing wrong. Learn to do right. Seek justice. Defend the oppressed. Take up the cause of the fatherless and plead the cases of the widows. Ole matua umilena. Ole matua umilena. Whamai o le tele o le popo. E sua i le lolo. Mai foi o le tele o lima e mama i le avenga. Whamai o le uta le poto e whtalai. Whaasoa. O foi tau e. O lo la langa mai ai le tāua le. O le o mai whaatasi. O le tuu whaatasi. O le o pongi whaatasi o se wha moe moe. We hear pluralism, not singularism. The more, the merrier. We just finished the graduating season, and it says that a lot of people I heard, they echoed, said that it takes a village to raise a child. Plenty. Tele. Na whamai ai leo le manu lau ti mo oe ma ule nei tae au. O mai la ia se Tatou Fefaasoa'i. Come and let us reason. E leo le fale, au le anoa fale. It's not the appearance, it's not the outside, but it's what's on the inside. Ono o whalongo atu ai leo le siu whonga le li iwa whape mai, o ai, se o ai ea se o te awinatu, a o ai foi o le alu atu mo I tatou. Ono whape atu ai lea le leo le perfecto Isaia. Here I am. Autu lenei. Take me. Isaia. Isaia was a perfect door. He was a powerful prophet of God. Ai o maila na ngaluenga. O ngafa mai ngaluenga tele because he came to a divided nation. O mai o taape masalalau le nu ale tua. Isaia lo fe ngai ma le vaitau, whainga tau le nuu o le tua. Le teimi wa vai luai le malo a Israelu. Le vaitau a le eise tasi ma se maupoponga saiai. O tu langa whainga tai a fofanga uma, ono le sua malie ma le a aso le agasala wa ola. The injustice wa le matalina, ai mese o whainga o a mio le tonu. The book of Isaiah can be broken up into 2 or 3, but I'm going to use 2. Le vaenga mo le tasi se o le tolu sifun maliva. O le vaenga le o le tusi e lo talanoa ai le. Le meo wa ngai ai le nuu I le malaia. The consequences of their living. The injustices that God is seeing. Le talanoa ai le tasi se o le tolu sifun maliva. Au le fast fulu ngai lo na fai unga.
Yeah, that's the hope. Le vala'au ia le lumana'i mo le wha'amoemoe fou. Ua whai le tua mo le nu'u ma le larulangi. But our passage this morning falls on the first part of Isaiah. Le amatanga o le vaenga momua. Perfitanga Isaiah i le malaya o le ao o mai le nu'u. Le nu'u fa mai ua vailuaina. Ua lua malo, saute ma Matou. Divided. This can be viewed or better understood. Le afo le mele le tutonu le potu whaamasino. Le indictment. Tatou malamalama uma le indictment. So this was God's indictment on Israel. O le tō lau le o la amatana build le case, le o amatana fau le case, you want to prosecute mai e lea. So that's what we're in right now. It's God's indictment over Israel. The consequences that lies ahead if they don't straighten up their acts at the present moment. Let's go to the story. The holy chosen nation of God, wow. I don't need to explain Sotoma Makomoro because we already know that. We were taught in Sunday school about that. Ata uloso Sotoma Makomoro, it's the end. Wa umma fa umatia oti. Pa wale me tu mai mafafaulang sala. Le eifo tupua. Ai lewa fa tusa ile tuole maloi Matou masaute. Pei o Sotoma Makomoro. That's Sotoma Makomoro lena fa malaya ile masusunguinga. Lewa fa matala ile nu'u le tua. As we read, I stopped on those last verses and so I can hear you say those last two verses. It's a message of doom. Who wants to hear doom? The grammar and the verbiage of this chapter, it's a hard pill to swallow. Just the mention of Sodom and Gomorrah, it doesn't sit well because we all know what transpired, in which they eventually expired. See, but that caused the prophet Isaiah, that urged the prophet Isaiah to push forth his message from God for the chosen nation and divided nation of God, Israel. Na nga ile Isaiah ile nga salam le fainga mi ole tonu o le wa afia ile no wale tua. Fama ile no afia fai taulanga. Mai ole no masani ave me manongi mo le tua. Ai fia le agasala. What do you call that? Hypocrite? Fama Isaiah lo fa pe mai leli. Sala nga ya tia o to taulanga I tele. Se wo fiu I taulanga mo e fai ma mo e poa. Se malenga o ma mo mamanu pipeti. I don't want that. Tele fia lava I toto o povi poa ta no ma tama I ma mo e ato ma o ti poa. La nga o ia fai nga taulanga. Pa fai o le tu lo lava le opulero sa sui le loto. Fa pe mu se taulanga. Ai lelo ele le loto. Ya fua tu ai le taulanga. Lelo nga o le taulanga. Ai lelo fai le agasala. Ele se winga. So save your time, save my time. I want to call him. That's what God was saying to his chosen nation of Israel. Why? Because it's silia tu ile tuole amio people. Ele taulia ile tuoni o taulanga fia ma fia. Au taulanga sili lea e ati ele sila fanga ma fa anga le tua lo loto ma lo finagalo. E sili ile tuole amio. Na ilo le taulanga. Awa taulanga na fua ono le tua. Na fai ina ia mana tua I le tangata le tua. Ai Talofa, the so-called chosen nation of God.
Le wa mai le taulanga si faalafi ia latou agasala. It was just a front. Ina ia, close off the real Israel, the chosen nation of God. Ona whapea I lea o upu ale tua. Aua. Au ina ito e mai lava ni taulanga. Aua I lea o ngā. O mea manongi e mu e inosia lea e au. Stop bringing meaningless offerings. You're incense and detestable to me. God is basically saying that I'm tired of your sacrifices, tired of your pretensions, tired of your so-called practice rituals. Mai autu whaalolo, autu lima, se wa o le tu e fia mata iai. E fully le tua, li liu ona whafonga. God no longer wants to listen to their prayers. And when they stretch their hands out, plead out to God, He wanted just to look away. Whapea lava Israel o latu taulanga, o le afangalo ai le agasala. They thought that by offering these sacrifices to God, they can please God, that somehow God can turn a blind eye to their sins. That's not God, people. That's cheap grace. There is no cheap grace. As I was reading, that's bribery to me. That's saying, as long as I give you this, then you can let me get away with my sins. Oh, that's not God, people. And if anyone's living like that right now, please release it. He doesn't look at what you're giving, but He takes pleasure on the root of why you're giving. Lo loto, lo finagalo, ma le tafa moe. God wants a clean heart. Manao le tua I le amio o le lei. Taulanga manongi ia taulanga mo ia I le silasila le tua. E hao na tatou fai taulanga I le tua. Taulanga moni lea mo I tatou. Malava leo fatu tua me le lalolangi. It begins within, people. You can fool the world. We can fool everybody. But we can't fool God. Because God sees this. It begins within. O le taulanga sili lava lea is the sacrifice that begins from here. Taulanga I tapena ma fua mai I. Ona whamai ai leo le tua. Whai ui nai le talaunga. Ia tātou whiriwhiri ia. Come, let us reason. He spoke about the indictment. He spoke about the possible consequences in the charge that they were going to be charged with. Then he ends it with, come, let us reason. Before the wrath, before the condemnation, before the doom, come, let us reason. O mai se Tatou Fefaasoa'i. I want you to repent. To ili liu masala mo mai. O le to'o sae whaingo fia na Faamagaloga. Ai o mai se Tatou Fefaasoa'i liwai. Se tu tu tasia tu ala avanoa. E feu tanga I ele tafa mo. Whanau le tua. Tumanatu le whao tau longo lea. There's many messages that are brought out from this. But I just want to dwell a little bit on this because he says, come and let us reason.
We need more fellowship. Mana o mia le ola mafuta. Fefaasoa'i talatala noai. O le mea leo le ita e whaingofia na Faamagaloga. Ma saa i leo le ipuvai wa le tue au ngā. A va ai le maupapale le tua. Wa o la vi upum whamtalanga tatou le fia whaalongo i le whamai. Wa o le fia mata i mea ia. Ai o mai ia. O mai ia se tatou Fefaasoa. Le tua Faamagalo. Au fo ilea mo le niasu. Po le ale tunga. O le a fo ile mafatia o lo finagalo iso uso o tangata Matou whanau po oai. E lava i le hope. Le alofa, ma le tuu avanoa, ma le anganga Faamagalo. O mai se tatou Fefaasoa'i. O le oto. Le lau ai lea. Le lau ai wa. Talofa le tangata le se sala o tongi sala. This was God's reasoning. He did this to reason and bargain on our behalf. All he's asking for you is just to repent. Fo'i mai. O mai e tatou Fefaasoa'i, ma tatou Fefaasoa'i. Come, let us reason. That's my charge to you all today. Don't let the beauty of the day and the light that God has brought go down and change its color without you releasing that pain, the hurt that has been administered you from whoever and wherever. God is telling us, just come, let us reason. Just like how he gave us a chance, we're called to give them chances too as well. Lava yo, se lau valu sfuma fitu. O le pese, ua saunia, i lau fai pese. Falau tele pe le tua le upu. I ola pe le upu. Awa le upu e ola. Awa le upu a le tua. A nganga pa i hai, fai la ia lau ngā ruenga, fafangu mai. Fafangu mai, faamanatu mai, tu alalo mai. Pese.
E iei le amatanga, e iei foi le taualunga. O tātou o le temia le tua, e wha mai e ai le tātou taulanga o siosi I lungoleli. Le wo tau sila mai, o mai a foi na tapena wha fine toanga. Asima le latu vaenga, lenei lau aipa ia. Ai fsilingia I lo mafau, a wā foi leo lo tu fsili foi lo lotu. Pe tala whengai. Ua langa te tau e ta uma le whaaloalo lea. Tātou whaatu ese I le tua. Ale iei se upu, ni mawhauwhaunga whaasoa, au ni winga whaalia. Matou tuli vai whaaleagaga I lau wafio le tua, alo whangia le I whonga launu lotu. Awai pa ia le malai, pa ia le lau ai, pa ia lau wafio. Wha mamama, wha pa ia ina I Matou. O le taulanga, a ele meni, ma fuafanga uma, na o lau wha manuia tama. Tau to lua lau o fingaluenga ti akono, ma wale toa, ma wale filemu ma le mautinoa, te le tau mamau mai I Matou. La tō le atalia, talia ma le whaitete. E foto ele maloto manganga, I Lona mafuanga, le na fuafua mai ai lenei whaaloalo. Wha o ngāti tau, a wā le wha moe mo le anga iluma. Ai a whaipe I lātou ma Matou, ma fōlinga o lau wafio lenei lalolangi. O la Matou titalo lea le tua. E a latu ia ke viso Yesu le li o leola. O Matou titalo atuai. Amene. O le whaasoa. Whamai o titu inatu ia te o tau le mea na maua u eia. La Paulo. I le lava pōna whaalata le atali o tangata whamai na ia tango ai le areto. Na ia mua I whaaftaia le tua I lona tūnoa. Ia mana saunoanga whamai o tino le nei o tofi e whai masui o tau. I o tau whaile nei mea ma whaamanatunga I a te ia se uma tātou te aiai. Mai ale tau mawhtanga na whaaliwai leo I le ipu. Whaaftai, ono le tūnoa o le tua, saunoanga. O le ipu le nei. Sei toi o si o sia ele, le lalolangi o ma vaivaiga. Sei toi tu whaatasia ele au whaatutua me le whanau o le tua o salalau mta ape. Ma ia whaafau ele maftanga. Ia ma moi maangalo hei o tātua leu. Awa o aso uma tātu te ai le aweto ma whainu le neipu. I le iolo o tātu whailoa atu pēle ma liu ti ngā o le tātu o li I se itoe a fio mai. Upo le sakala meta na o tau whaafonga ia ma tātu mai tawina. Aole, tala o le malai o leo wanga ta pena ma ua tala whea ngai foi ma se tali ngā sua. Ai wa umana ti mai tātu le matai o ngā luenga sa whapenana whaia le nā lava fiafi. O le a whapea foi na tātu whaia le ni tai au. Whaaftai la aweto, o le a whafonga ina ti akono I a solia pit. Whaaftai le wainga, o le a whaaleo ina le ti akono I a inga whai me soto whaiono. Tātou whamaulalo I le tua, e ala le tātou whaaftai. A Matou talia le ie ia lo fon fa pa ia fa manueino ele suafo isso o Matou te mai lan uma fa sai la reto le tei la Matou te ia ina le ipu fe lai na fo Faamagalo Matou sala Matou te ia ina
sa i se tātou na ia whaatasi pa mpore. Tia I le lava po. Ona ia tango I le I la reto mana tofi o la toluma. This is my body that has been broken for your sake. Do this in remembrance of him every time we eat. Inata lia ia malawanganga whaafta I le tua. Le tino pa ia o le Tatou whaola. Atu e tali ngā lana. Sei tātou, talia whaatasi, pēr tau nu atu whamanmore.
Ole leipo le lenga. It's the cup of new beginnings. Tumanatu ai o tala whengai e foile, le manu lau tio le taeau. Whamai alele, o mai se I tatou Fefaasoa'i. O mai se I tatou Fefaasoa'i. He was trying to bring us into this table of fellowship, where we get our life. Lau ailea, le tupunga ma le vaipuna o le ola. Talia ia ma le anganga whaaftai lau whaurutanga sa moa ma le kalesia, I lumo le tua. E se ate mi o lo wanganga te ma. Fetuleni ma faufau, fofuanga, fatuaiga, faalevelave, mo le mawhaita winda, ai le I ulu fale mai I tonu lau malu. Ai o liu swa vaia uma ia tulaga uma, I le mana o lo wanganga. O lewa, toi whaamanatuina le tua lo soifua. Au le soifua pa ia ma le mamalu na fua mai ai lo Matou ola. O talia whaafatu ele le tua le tangata. O lo maliu ma lo toitu. Le toto ma le tino. E peo na Matou whaamanatuina. O le viinga la ia te alangi. Au le Matou te talo. Te maone a vesea le langona. Au mai a pelo wanganga ina ia mafutaina I Matou I temi maso uma. Me se a temi tu ngā o le ola. Ini ia Matou fili I hate oe le tua. Ngā lue ina le tua le nei mafutanga le whaasilinga malosi wa maua. Matou le liu ma vatu I hate oe le malosi. Ma ofo ina atu I hate oe le soifua malora. Ini ia o ngā mo lau ngā luenga. Mana tua le telefoi le nei e ka le sia ma lau whanau. O Matou le tarisua whatasi. Ia, a mai a pelo wanganga le tue ne ia whaatotoa I Matou uma. Ono Kiriso Iesu le li o le ola. O Matou tatalo I le angango le whaaftai. Amene. Kurai mai, kurai.
Whai o lenei sauniga i le pese, se lau sifun malwhao saunia le tātou au whai pese, se lau sifun malwhao. Oh
le taulanga na fatu mai le tua I anganga maloto le tangata. Na tapena ma le mauti noa ina ia au ngā mo lau ngā luenga. Tama o lau whai ngā taulanga lea. Tau mawhai atu wailau au whatutua e ka le sia ma sa moa uma o Matou tali whai tau I le taulanga sili e pēr na Matou whaamanatuina. O la Matou te Talofa pa ia I lenei taulanga ai au mai alo manuia a wai la tona sa sao ma saunia. Ono ke riso Yesu wa la tuai le whai ngā taulanga. Amene. Tu atu male whaaloalo. Tausi pēle ma malu le tapua'i le tua. Ia. Ono o vaitau e pe ono o tau sila fia. Le ia le tu mamai na iei maua o fea ngai man ngā luenga I mese le tapua'i mau ia te oele Etena. Ia e nei ma mau ese ma le temi na whaamuta pe whai uinai le tau mwhai le whanau. O lewa a to whai le tai au. Ia e pe ona tātou masani e tau sanga taitasi o le Etena Fou Graduation Sunday. So I'd like to take this moment on behalf of Tina and I, especially all the mothers and fathers in the ministry of the Etena Fou congregation. We first give thanks to God and glory all to God, because without God, none of this would be possible, especially the school year that our kids and your children accomplish. Ai, ola autu lau atu le swafo le whanau. Yeah, once your name is being called, I'd like you to work your way up so the congregation in Samoa and us all can see who's behind the name. Ona whaawa watoi leo le nei vaivaiga o sauni maiti nao ngā luenga. I may say foi la o lo o afia le melea. Vi ima whaiae le tua o na wa toi lautungia foi tātou on the university level. E oi ai le oi nei la te lii o tu ua foi a wafo inisio fuafuanga. But we have a son of the Etena Fou who accomplished and received his master's in digital and social media communication by the University of West Georgia. Ia le te lii ia lofa le tauia, maluia, AJ. Tātou liliwane ile, basenga mawalunga. Peona o tala no atu a lawina lo o tau swafa le whanau ia tala au mai lumai nei. Our first graduating class of the high school 2026 of the Etena Fou Church graduated from the Delta Academy, Queen Vika, Taufa Langi, to Whaiono. Next is Dora Ali'itaiao from the Coronado High School. Next is Aneta Salvao from Liberty High School. Next is IJ Fuimono from Spring Valley High School. Next graduate is Burgess Fuimono from Liberty High School. Our next graduate is Osana Faftai Sapa from the Basic Academy International Studies. Next graduate is Abraham Roger Danielson Sapa from the Basic Academy International Studies. Conclude the high school graduating class of 2026. Ole Fineakiana Toby Panama from Sierra Vista High School. Tatou Me'iane le junior high school level. E whamalurotu pauai o I swafo whanau no o mai e maua. Lena tamu whai atu ai le tatou ngā luenga. A whai le lauina so o tau walo whailoa mai I ai le nofo a ele. Le kalesia ma le maa. I ai le ngā luenga whamel mo le wha o tu stemi. Ole,
La tali I leo mai ele ngā luenga I le junior high school a ngā I le high school level. Ia o whinguia I o le alofa to whaiono from Sig Rogich Middle School. Our next graduate is KJ Fangaeva from the Legacy Middle School. Yeah, the next one and the last from the graduating junior high level, yeah, Orain Salvao from Pinecrest Junior High. Yeah, peona utala no atu, ele I o maise swafa o se alo mas whanau I le elementary level, paua ia, ia ala tatou anga I lalo vaenga le kindergarten, le la anga I le visenga momua, ia tasi fo I le sui tau vā, o le atali ia Julius Tofaiono from the Vegas Vista Academy. Ia, o le māngai fo I le melea, ngai lolola I le kamkiki le roku. O le walau aku masalo walu vacation I le a whainga. We cannot stop gratifying God and seeking God, thanking God for everything. O le message ale kalesia mo autu. Mana ia le tusi le Proverbs, tusi le boto le autu for maya. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all ways acknowledge Him. I don't know your tomorrows. I know God knows your tomorrows. But we will pray for your tomorrows. But these words, I hope it echoes and resonates in your hearts wherever you go. My graduating high school students, my junior high going into high school, ya malato ia lewa amata. Ya may say for ilatali ya AJ on the university level. For maya, trust. Trust in the Lord. If you don't trust mommy and daddy, if you don't trust the minds, whoever, but you must trust in the Lord. You can go far by trusting in the Lord. We may forsake you, but the Lord will never forsake you. Or saili o tautaiau, wherever they may be, the Etena Fou congregation on its behalf, we would like to say these words. God bless you. Yesanga Faamagaloga le tua, mole anga iluma, mole soifua te mawhai. Aua le tau fia, aua le whaamutaina. Ai whaawau pele anga on finagalo. Go, the sky's the limit. Pala watu male, whaaloalo lo fionga le, sui te fono. Ia, sau foi male sui la o fingaluenga, ia onga lero o whaangaskasea le tātou tamā, whapea foi male sunga lao, valo whamanmole, tūlai mai. O lava o tau whai masui le kalesia, whaatasi e matina, e tau auina le mea lofa male anga le leo le kalesia, ia awala fisenga whaiu, i le luafe luas funu male ono. Ia, sumai lumai nei le sui te fono ma, tina valo whamanmole. Ia o le recipient momua, on behalf of the Etena Fou congregation, and all of us here, ia, we would like to say congratulate once again, ia, la finagalo luitau Coronado High School. Well, that's so Etena. Yeah. O lewa tau awina foile ila finele fa so mai lau televou. Ya o alwa I unga fono o le la ma le vaenga. Lewa umana tau au yai. Yeah, our next recipient, o la fine ya osana fa aftai sapa, o le na fa manuia ina mai le Basic Academy International Studies. A penana tau awina, o lo faanga mai le kalesia, ia Matou Matua. Ia o le atili ia Abraham Danielson Sapa, who also graduated from the Basic Academy International Studies. O lo faanga le mawaya le kalesia malana whamanuia, mo oe le atili ia whaatasi ai mo Matou Matua. Ia o le fine ia kiana Toby Panama,
Lena whaamanueina le tau mawhai le Sierra Vista High School. Whapenana tau auina le anga lelei o le kalesia. Ia e me se foi le tatalo. Ia o tō Matou i le ngaruenga. Ia o masalo la watali le alu tu wanga. Ai le a whaina mai ava, whai masui. O le atali ia IJ fui maongo. O lena whaamanueina le whaamoemoe. Ia le Spring Valley High School. Ia wa tau auina i foi ma le whaamoemoe. Ale au televou, whaatasi ma le au whaipese. Ia, o le atali ile ia Burgess Fuimono, whaamanueina le tau mawhai, i le aonga maulunga o le Liberty High School. Des, thank you. Extend our prayers and our well wishes to your brother, Faamagaloga. Tinawai. Ia, o i lātou ia le o lava mai, ia o le olo i luma i nei. Oi, senera, senera. Senera. Ia, o le afine ia senera. Senera sauvau, ia sa Faamagaloga le tamu whai. I le aonga Liberty. O tau auina foi, whaatasi malo whaanga mai le au televou, o i malau whai pese. Mo le afine ia senera. Thank you. Thank you, Jace. Jacelyn. Ia o i lātou ia, i le o lava mai, o le a whapenano o ia i ele atali ile o AJ, whape foi le finele ia vika, o mai foi alo whaanga, ia o le au whaipese ma le au televou. Tatou Fefaasoa'i le Junior High School, ia o le sungale, o le o le lau mua whaolioli, ia e o ia le o ingei, ia ele a whainga, o Rain Sauvau, Rain, Chase, ia, alofa kui lau kama. Ia, Kalani Junior Whanga Naomi Eva. Ia, sa Faamagaloga mai le Legacy Middle School. Wa kau au ingai fo i malme alofa, ala au kalvou, ia i lea kali i lea. Ia, ma whingu iai, to whaeono, ia, wa, mai a fo i nan tamu whai i le Sig Rogwich Middle School. Ia, o le tatou kindergarten, leo la anga i atu le elementary, ia tasi lava le atele ia o Julius to whaeono mai le Vegas Vista Academy. Ia, kalo whae o le grandson al whaife au, ai le loko. Makau Masias, ia, ai le a whainga. Ave ia lenei avanoa, so mai as pati whaamamole, mo alo mo whanau. Thank you guys. E toi, toi vatu al whaamaloma whaaftaitele. Awa o se ngaluenga whaifua o no mala autu tapua'i. E whai maua au ina, le mamalu le kalesia e lo o tau ti ngai le au ma le po, ai meise le mafutanga le au leo leo, awa tatum ta upu tau avelea i tae au astona i uma. O alo ma whanau, alo whangia, i la tōlo o whaauau, sitia, ia, tau a au ma whaamanuia ine le tuolo o tō soifua, i la o avatele ma le whaaloa lo whaaftai tele mo le avanoa. Ia, aele i whaia se whamatalanga. Lau sunga to ina kasil wha ule ele i lau winga le asol ngi. O le sunga le suike kai whongong wha umele Air Force Academy. Ia, aere a whainga. Maruka wea le ngi kai au mara ka po inga au ki wha kulau. Lau le tō tamane alo ma le nganga sā. Nunga sa moama lau wha whonganga. So ka inga inunga pēo le ea. Tupu mai o le atunu e mese lau whai ngā luenga. Ma whai una tātou mafuta msi taulanga i le atua.
ia e ala i lenei whamoemoe. Te manatua, sa fotule malama na saua. Wale avi ave o le laoso. I le mata saua ua matango fia le taiao tutoa, ma le taiao taulia i le alofa o le atua. Vivi whaia e ai le loto. Le anga le leo le tua leo tātou moli mawina. O mai le vaenga o le whamoemoe o alo ma whanau. Sa tu ilu mo le tua i tarosanga, le au mo le po ma le au. I un tātou matua a mesele kalesia. Ia le watani le tua o mai le vaenga le whamoemoe o alo ma whanau o le kalesia. Au ale nei whanau e whau ulofa nau le koe melilok. Ia, ka kua ngā mau kou, a whau ua, ia, ka kou al whangau le kua, ko anga mai pēr lok. Ai mangaku, pe a vesili le laulau lea, ka mafua i sea, ka mafua mai a oe maa. Le lofo le kua le mawai. Sa e mili whaka mo whiri awha ka au male aso. O le ofa whonga ringu se au ka aua. Moli e langa wanga ko inga. Ia wāne ka oso le whainga malanga e Etena Fou a mese sa mō pok. Ma lo wha whakai lea fio mai mar kala mai au. Ka wainga. A mese o ka ku malo mwhai o ka ku. Whai ka po inga whakas na nge ka au. Ma lo wha whakai lea fio mai mar kala mai au. Ia o munguia le wha moe. Ia pengisikia i lumo le kua. Malua se kaukalanga e moli le ngang whaafkai whai musui alingu. E meise la inga loku le ngir kai au whaafkai lau sunga ko inga. Whaafkai le foe. Sa e saili ai lumo le kua le whamoe le ngir kai au. Ia leo whaafonga alingu. Kaunga ia maua pēle maua kele. Ia wale kua mlang finagalo a meise. Ka ko mafkanga ngei e Etena Fou. Whafonga voi Samoa. Ia wale whi au ka aua moli lau sunga toina. Whaftai tele. Pule kele le kua. Soifua malolo inga. Ia wā whaiva lo whea ngai ai. Le ngaka i kongo ngu. Ia e mese le kalesia o au. Ia le filemu le kua. O pele mau kele lau sunga. Ia mese le ki ngā luenga. Ia wā whaiva lo whea ngai le asu. Anga leile kua e ulua makua. Leile kua ia Samoa, ia mese foi le kapo inga o kako ka mama tina Matou, ia alo ma whangau ia ili filemu le tua, foi se tatou teifono, tia konto ina, ia sausiasu kako wheloa, ia lo wheloa i pe lumo le kua ka alsanga, anga leile kua le, au sunga le, sui kei fongo ma lau, ia wan whamoe le kalesia, manguia le nge aso, whafkai. Le toe whaasiria se whamtalanga, tere le lofo le tua, na ua atu le whaafitai o tumau no. Tula i atu no tātou la whalafonga foi mo lenei aso. O le tausinga o ngā ruenga, whenga e mo tātou mātua faaleagaga. Tuma malolo ia toni na tala e 5 se lau tālā, ma le whaosi o lo osa tolu se lau tālā. Tata tia kono a se whalasa ri tāeao tolu se lau tālā. E tei whono po ti mamai ono se lau tālā. Maune tau talatu e 2 se lau tālā. Ti o li suesue ono se lau 5 se fulu tālā. Mo moniua 2 se lau tālā. Ain whai mea soo to whai ono tolu se lau tālā. To iwa tu nei se lau tālā. Flora fusia. Se lau tālā, kere singatango, se lau tolu se furu tālā. Ta ia opo Ripley, 2 se lau tālā. Pete Solia, se lau 2 se furu tālā. Chaplain Fuimaono, 2 se lau tālā. Ia kono ia Rose Fuimaono, maiava mat whanau, 2 se lau tālā. Taina lutu, Fuimaono mat whanau, 2 se lau tālā.
Whalo le alofa fui maono se lau tāla. Tise whaangu se lau tāla. Ai lau tuna to whaiono se lau lima se furu tāla. Victoria to whaiono se lau lima se furu tāla. Jason Faulalo, Anderson la yafa se lau tāla. Janela sia opo, pepi sia opo se lau tāla. Ula to whaiono, lau I ula to whaiono wha se lau tāla. Whaalua tauai, lima se furu tāla. Tony Materia se kai, se lau lima se furu tāla whaaftai. Nolan, Luanei, Eliapo, lua se lau tāla. Whaaftai. Ole, hawha inga o tori mawhaai, a watau singa o ngaruenga, mo lenei aso, mo lenei masina, ono afe lua se lau tāla. Ono afe lua se lau tāla whaaftai. O le tātou taulanga. Nisi mwhena o ina taulanga o lenei aso, mo moniua tongiola se lau tāla. Ai lau tuna to whaiono lima se furu tāla. Mau e taulanga o le aso lenei se lau lima se furu tāla. Lau leo leo, le aso nafi varus futasi tāla, ma le aso na i watea se furu iwa tāla, mau e se lau tāla lau leo leo. Nisi o nei o tātou tau ainga nasi si mai, na whaonga ainga tātou haol pe o na iaile po o tea, wha o mai lima se lau tāla whaaftai tele. Tātou sene. Matou ina, i lau te whaiono, i lua se lau lima se fu tāla, toni nau tala se lau tāla, ma la whao se ola osa, fiu se fu lima tāla. Ma pusua sa uvao, lima se furu tāla. Pio paulu, wha se furu tāla, se folasa ri tāiau, lima se furu tāla. E te whono, po tima mai se lau tolu se furu tāla. Tai alii, sue se lau tāla, mo moni ua tongiola, i lua se furu tāla. A inga whai meso, te whaiono lima se furu tāla, lua tasi tui tele, lua se furu tasi tāla. Ke le singa tango, lua se furu tāla, tai aopa Ripley, lua se furu tāla, pitsolia, lua se furu lima tāla. Tinanga ruenga, Doris to whaiono, lima se furu tāla. Chaplain Samaleato, wha se furu tāla. Maiawa fui maono, wha se furu tāla. Whalole alofa fui maono, lua se furu tāla. Sabrina Pulu, mat whanau, tolu se furu tāla. Elau Junior, to whaiono, lua se furu tāla. To viso to whaiono, lua se furu tāla. Vise to whaiono, se furu tāla. Jasmine Faulalo, ma Anderson la yafa, lua se furu valu tāla. Janela sia opo, pepi iui se furu tāla. Sani sia opo se furu tāla. Naomi Fanga, lua se furu tāla. Aisea Fanga, lima tāla. KJ Fanga, lima tāla. Lupe Fanga, lima tāla. Tina ia ula to whaiono, lua se furu tāla. Nisi o tātou māloro, tātou māfuta nei tāiau. Tina ia liu papa, lau moli. Whaas furu tāla, whaaftai tele. Wailala Smith, whaas furu tāla. Nai te li iua, luas furu tāla. Waia lau moli, whaas furu tāla. Nai atu whaiono, lima tāla. Panama mutu, luas furu tāla. Whaalua tauais, furu tāla. Whaofia tu whaiono, tāla. Sharon tu le motu, luas furu tāla. Malua nei le iapo, luas e furu tāla. Mauela whainga o tātou sene o le aso le nei. Tasi le afe lima se lau se fulu ma le lua tāla. Tasi le afe lima se lau se fulu lua tāla tātou sene. Ia o le nganga o le whaaftai le laulau. Velo leo e whai masui o aso sa uma. Taimi o le ao ma lo lima fuai. E watu ale nganga o whaaftai le laulau. Maisio ne kale sier tātou nu. Ma lole, lafo wāringa ruenga, maisio le wāwhenga iei mo tātou mātua, e o le sene, taulanga, whaafitai tele o tātou māloro, tātou māfuta pēr, nei o tātou tina mai vai loa, ia lo wa aia pēr le, sangi mai tātou whaita poinga whaatasi, tō wanga le lei, ma le whaapopo le limfoa ia wāle, nei ngā ruenga,
ia manisi o lo tātou atunu o lo tātou mafuta, ia manisi foi o lo whaafonga mai lungo le tātou penga, whaaftai tele, whaaftai lo tau wanga lelei, ma le tau lima foa ia wār ngā ruenga le Atua, o e whaatutumbo le Atua le, o tau tanga, o tau amafola, ia wār tātou wāwhenga ei marana ngā ruenga whaaftai tele. O ni nai whaamanatu, tātou tofi o le, la sauru manai, mo le lau sila fia tātou e kālesia, whelau ngā inga le mtanga luenga. O le toina whaatonu o tātou mtanga luenga, o tātou tofi, lei peo na longo atu, mo nei vaiaso, saunia umar tātou nu, a tari tātou tamai ala whtanga, ia le a tātou whengai a war whelau ngā inga mtanga luenga, nei, la sauru manai nei. Lofa le Atua ma sopo atu e tātou soifua, ia wale, tari atu tātou tofi o lo fau mai. O le whanotanga le ka le siafa le masina, o le sauru manai. Winga e mai tātou sauniga, ia whaauau tātou whanotanga pe ona nei masina. O le tātou watina e wha tausanga, a tina e rona lua mo le nei tausanga, o le Tatou family night, le aso luas futfitu, mo si le fia tātou aiga lotu, ia malu le tātou e kālesia, ia le Tatou family night, le aso luas futfitu, astona i mulumulu le masina nei, whataunu o le Tatou family night, lona lua mo le nei tausanga, ia o lo si le fia le tātou aiga le tātou whamoemoe, ia mo lea whamoemoe o le atina e le tātou e kālesia, ia lofa le Atua ia inisi mea ia tōna sauno atu tātou tamā, ia wafo inisi o manga nei masina, au nei whamanatu nā mo nei vaitau, o le komiti at pinko o longo mai o le taitai komiti o le ale mwhai o na tātou mafuta nei vaiaso, no winga tā whatoa atoe fo i mai le, i le si vaiaso, tā loa atoe malanganga vaivai tātou ti akono, malu o tātou nu, mana mia lawa sosoani al komiti a fai te avanoa su mai o lo mana mia lau al komiti o tātou talonga lau sosoani a war tātou talonga mar tātou atina o tātou pingo o whengai pe lewa yaso mlewa yaso ia sosoatu na malanga vai manuia tele ia tātou maroa se si mai manuia tātou nu manuia tātou tama marolo atu whaftai. Whaftai telele, mamalu ti akono. Ia wale ngā luenga whai pēa, whafo, ai misi atu tonu. O le ngata le lau ai, ia ai misi ai fwoi le, whaamatango whieino le lau a le tua, anga le leima sanga whaamanuia le tua, maro o tō malu. Whailo mai fwoi le whionga ti akono taitai, ia whia mose tō mawhtanga, whaamanmole pēa maia, se e ane le portofono, whaisa autu Fefaasoa'i. E whaaftai fwoi le taitai pese, ma le au whai pese. E ui lava na tu ua i tātou le tātou whai pese. Ia ai lea lava o whaau pēa le ngā luenga. Le a mai lava i le tua le manu e osi e le taulanga. Le whaaftai le lotu tele ma le whaamala losi. Ia e silane, ia wafo i aso whaapitoa. O aso masani. E tapena i le tātou tu sanga war sa pati. Ia watu foi le angangon whamaloma le whaaftai whele, le ngā luenga tele lo whea ngai ma le kālesia i me sei foi o uso a malo, ia wale ta alonga le nuu i le astofi ma le asmafua, e le i titi lo o tau sao, o leo lo o whaonga ma le whaitete, ia wafo i alumanga, o le ngata i lea, o le taulanga sene peo na awina i sa pati taitasi, e tutongi ai le whanua nei, le a watu ai le whamaloma le whaaftai tele, ia i le au whai taulanga, le au whai sao, ia i le aso sa ma le aso, o le whai titia, ai na o le tua e au, le tua sila, le tua fo i au, ia o lo o tau wanga le lei matali whai tau. E ale ia watu le langona tu sai fo e ma le taulanga o le alofa. Le inga i le tu maina fo i ai maua le anga le lei o lo ui atu i tua. O lofa lo solo atu i tua i le tātou fale ma le ngaluenga. Ia me se le nei vaitau sa fifinga o matua. Ia ele mawhaina ngofo ngu ai whaaftai tele.
te a kono taitai o le tātou nuu, ma le tina ia fei le anga lelei, tau au mai le 5 selau ma le tausinga. Ia whapea foi le te a kono ia mai ava, ia wā foi na iona halo, ia na anga lelei mai le 5 selau ma le tausinga. Ia na le liu foi le tina ia taina, mai a foi ni alo whaanga ia la mai whanau e wha selau. Sa ho mai foi le anga lelei a whipuleai, ia masiona fine tolu selau ma le tausinga. Na tau au mai foi le tina ia Naomi, ia le 2 selau ta la, ia ono siona halo. Ia le ti akono foi a maluia, a penana anga lelei mai foi le 5 selau, ia ma le tausinga. Ia, wale ngata i lea. E o atu e whaile ngā luenga la vai le whai whiau le asiasi. Ia ele nofu ai. Whaaftai tele le Matou pensione, pe na anga le lei mai le o atu, tolu se lau ta lana tau awina. Ia whapea foi le sunga i le awa o ia pio, ia ele nofu ai foi le tātou vātu le nofu, sa ho o mai le 2 se lau. Nei me umatu e whaopopo ai foi ma le leitau lango o tele. O saunia i le ainga matawhale, ia tai nane foi o ausua malo o lava i alo ma whanau le kalesia, o tongi maa wala tai au ma le so, ia o le tua sila, a vea i leo whai masui o le Matou aiga, a wale no nofu atu i le ngā luenga le kalesia ma lona nofua, e watu le mawhaafutai tele ma le whaamalo, i la o tau singa ia i maua, ma le whanau ma le ngata i aso whaapitoa, a o aso uma le tātou mawhutanga. O le matatalo whaiwhaipea i aso uma mateimi, le tua pulpule titele, le tua ia e leo i maua leo mafuai, ai ono tō whinga, o lo swafa leo mafua mai ai, le whaitaulanga o tangata wo tauli ai lau madoris, ia tali whaitau oe i ala te sila fia, e au ngāmo le lātou tau atina enga. Lea, mai te elo le fatu ma le roto, to e vatu le wha maloma le wha aftai tele, le ngata mo le so, tātou tauranga alofa, ia ai me se ai foi, le anga le leo lo whaali so se ala ma teimi uma, i le tātou mawhitanga. E le tele ni forfulanga, ma e ala sauniga, ma o sina malolonga pupu ulapa oni umi. Mawhitanga tina alo i o tau whaiva, i tātou ngase ma fiwa i me uma, ai oni o tātou vaivai ngā luenga tau i le tua. Alo i o tau sauniga wha masina, wha malolosi mai le tātou au leo. E le tau fie le mawhai au na tau fie ngā luenga lea, le sauniga lea, wha malolosi mai. Tātou au leo lo whai alo nei tūla masani. Le nawa, wha ilo atu le, wha moe le nei fwoi vai tau, salo o tau tau au ina fwoi le kālena wha masina na tūwhatu, ia le leile silane. O le aso lero fau e whai eile, family night, tu ufa afiafi le ofisa wha mole, tu ufa afiafi le tātou sailinga manuia le nai la stonai muli. O le wha ungana tātou whale, i le malio le peon wha tangi mai le aiga, ia i le malio e whaila stonai muli tātou whale nei, ia o te taita ia le sauniga, ia mawhale, a tuu le tātou wha moe tua i le afiafi, ia i ngā solo mali, e la so luas folu mātua, ia, e le o nofo la inga ti o le whaiaonga, su atu le taitai ma le laulau le aonga sa, lo tau mwhai pēa, o leo to titi a mai ana umai leo le Matou fa so sama fa tala ulatu fa malalosi au mai o to walo si tau mwhai atu ai se Matou ngalwenga o le suenga o le aonga sauna fa malolo ai leo le aonga sa nei tau sanga o le aso luas fulu fufuina mo le aso luas fulu o le amalolo ai fono talo le atasi le tapua'i ngai fai e o te fai e tala alo i ai le suenga ma amata li ai faiwa ale aonga sa le so luas fulu o le Matou fatala ulatu le matua. It's never too late, but we ask that you release your children so the staff, the Sunday school staff, can hopefully and prayerfully and depending on God's Spirit instill the Word of God within our children so they can utilize it for the future. Whaftaitele, whamalosi te tātou sauninga, te longona wa umi, ia e malo lava le maupapale, alo whangia le tue le nei vai aso, maana lava singa, ia e me sei foi o tātou uso a malo, a whai o le aso wa fufuaina, a wale toi te li watu, ia o le ali i le tātou vā, tātou whairoa i le o toi mamau foi le fonotele, ia e poto ai le kālesia malon wha moe, ia tātou whairoa i ai,
ia i le aso ua fuafuaina ia ai o le awhai o le tātou sauniga i le tatalo. A whai e tele lava upo i manu sala i nā tele tama a wawa Matou ola i lo walofa ma lo wanga le rei. O lea na Matou whaali, whaelo, whaalongolongo, lātou whaafonga. Le senga whaiwaso le nei tausanga. Whaaftai tele le tua le whaupengaina o i lātou. Le ngata o le poto ma le malamalama a o lau tausinga ma le puipuinga. I aso le tua o whiangai ma whaiva o le hao a oina. Whaaftai fo i le tua de sakalameta. Ia e ta pena ai le nei vai aso ma le Matou whainga malanga. O le soifua whaitaulanga o Samoa ma lau e kalesia o e whaafonga. Ia le tua e ou lava le manuia. Le tua ia Matou le mai loa ala. Ao na ona Matou whape atu. Ia le liu i au whaiva le tua. Ao lau manuia. Ia ia whape nana la mona i tangata. Le whaamanuia o lau a fio ono le lātou soifua whaitaulanga. Tutoe ngā luenga whaala sapati. Ia ia mafutaina pe i Matou i lau tunoa. Ai a Matou whaia se malolonga. Ta talatu le tua le mafutanga. A wale wha moe moe o le nei vai asu. Tumau mai ai Matou ma lau whana uma. Le manuia ma le filemu o le tua le Matou tama. Le alofo Iesu Keriso le ali ma le ola. A o le mafutanga whai pea ma lau lava nganga pa ia. Nei se io i le wha vavau lava. Amene.